Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, i d-yuɣalen ass-akini, neɣ asawaḍ yelli i d-yuɣalen ass-akini s yiwen n lexbar yesseḥzan, s yes-s ara nebdu, d tamettant neɣ lmuta n yiwen umyurar ifazen i d-yufraren les années 70, les années 70 d asawen, armi d 80, wakini Rezqi Meɣrisi, ad t-irḥem Rebbi. Yeffeɣ-d lexbar tameddit akini, newwi-yawen-id lexbar akkenni srid syakini. Tura, tadwilt akini ad tt-nexdem, grosso modo, ad tt-nexdem i tejmilt i Meɣrisi, ad t-irḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi 67 iseggasen di leɛmer-is, ass-akini yewweḍ leɛfu Rebbi dakini di sbiṭar Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Uzzu. D ayen i yewwin les réactions akkit, ladɣa di internet, aṭas i yettreḥmen fell-as, ama ar ɣur-neɣ nekni dakini di la chaîne imi d-nexdem le direct zgelli, ama d les pages Facebook, merra heddren ḥala ɣef tmettant akini n Rezqi Meɣrisi, axaṭer ḥemmlen-t yimdanen, ḥemmlen-t mačči kan imi yella d amyurar, u diɣenni imi tikli-ines d tikli iqeɛden, ɣef wayakini wwin-d akk fell-as, ttcehhiden-d akk fell-as belli d argaz lɛali, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, nekni ad d-nawi ass-agi tadwilt akini, ad tt-nefteḥ akka, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad tṛeḥmem fell-as, ad d-nawi isallen, en même temps, ula d kunwi tzemrem ad d-tawim awal-nwen ɣef wayakini. Dɣa atan yiwen d amezwaru i d-yessawalen, ur neẓra waki mu yekup ara. Azul, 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 lɛeslama. Azul fell-awen, mselxir fell-awen. Mselxir, lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Nekkini, isem-iw Ɛebḍella si Paris. Ssawleɣ-d kan pour donner le témoignage, fell-as yeɛfu Rebbi, Allah yerḥmu, f Meɣrisi, Oui, oui. Arezqi, fell-as yeɛfu Rebbi. Ih, asawaḍ ɣur-k, atan asawaḍ ɣur-k. Ah, oui, oui. Donc, azul fell-awen, mselxir fell-awen, mreḥba yes-wen. Nekk ssawleɣ-d kan pour donner un petit témoignage f Arezqi Meɣrisi. C'est quelqu'un que j'ai vu une fois dans ma vie, dagi di Fransa. Il est venu voir Dda Meqqran Xalef, le cousin d'Abdelkader Xalef. Oui, oui. Il est venu avec un copain à lui. Donc, il est venu pour témoigner de sa sympathie envers Abdelkader Khalef, le président de la JSK n zik. Oui, oui. Donc, meskin, wellah, il a été ému. Yuɣal yettru dinna, yenna-yas Abdelkader Khalef d baba-tneɣ, d gma-tneɣ. Oui. C'est grâce à lui qu'il y a la JSK. Ihḍer-d akken i fait un match qu'il y avait eu, isem-is di 5 juillet, yenna-yas nexser 1-0, ikcem-d ar ɣur-neɣ di les vestiaires pendant la mi-temps, ur ɣ-d-iǧǧa acemma, ireggem-aɣ akk Abdelkader Khalef, yenna-yas ma kunwi d irgazen, ɣelben-ken yiwen club am wagi, yenna-yak à peu près nerbeḥ 3-1 neɣ ma 2-1, wellah ma cfiɣ acu d-yenna akkenni. Fell-as yeɛfu Rebbi, c'est quelqu'un de très sympathique, quelqu'un meskin de très gentil, très correct. Je crois qu'il avait une fille à Paris, il est venu chez sa fille. Après, iruḥ dans le restaurant ɣur-neɣ pour rendre hommage vraiment à Abdelkader Khalef, à son cousin qui s'appelle Dda Meqqran Khalef. Ben, ad t-irḥem Rebbi, tanemmirt-ik pour le témoignage. C'est quelqu'un de très gentil, très correct, de très sympathique. Tessneḍ-t akka d amyurar diɣenni, tessneḍ-t d amyurar quand même. Ah, bien sûr, bien sûr. Bon, nekkini, je suis un peu jeune, j'ai 52 ans. Oui. Mais asmi yettlɛab JSK, Arezqi Meɣrisi ihedder, yecna fell-as Meɛṭub. Oui, oui. Et puis, ben, nettḥessis la radio, chaîne teqbaylit, chaîne 2 waqila. Chaîne 2, oui, oui. Win aten amek i s-qqaren akkenni, Muḥemmed Ḥawcin. Muḥemmed Ḥawcin, ixdem les reportages. Oui, oui. Alors, lweqt-nni ulac la télévision, ulac ayen, donc la chaîne 3, netta. Oui, oui. Anɛam? La chaîne 3, la chaîne 3, s trumit. Muḥemmed Ḥawcin, oui, oui, Muḥemmed Ḥawcin. S teqbaylit daɣen xedmen reportage, mais ur cfiɣ ara win akken ixedmen reportage-agi f la JSK. Oui, oui, llan wiyiḍ ɛla kulli ḥal, maɛlic. Anɛam, anɛam, mais fell-as yeɛfu Rebbi, fell-as isemmeḥ Rebbi. Ncallah. Quelqu'un vraiment de très, très, très correct. Absolument. D'ailleurs, yessetḥa mi d-yekcem akka s restaurant, yurǧa almi t-id-yewwin umeddakel-is, akka d-yekcem ur daxel, parce que yessetḥa Dda Meqqran, yessetḥa Dda Meqqran-agi Xalef. Oui, oui. N At Yanni, c'est un exportateur di Alger, c'est un monsieur. Oui, oui. Alors, yessetḥa-t. Alors, yekcem-d, si sympathisé akkenni, yeḥka-yaɣ-d. Vraiment, on est resté un bon moment. On est resté un bon moment. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, Rebbi yeǧǧa-d lbaraka i imawlan-is, i yessi-s, i twacult-is, i uxxam-is. Tanemmirt-ik a Ɛebdellah. Yerḥem walidik a Dda Muḥ, puisque ula d kečč atan tessawḍeḍ-aɣ-d akk isawaḍen ar Fransa, un peu partout, yerḥem walidik, neǧǧa-yak lehna. Tanemmirt-ik, ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Nemsawa ɛla xir, neǧǧa-yak lehna. Sslama, merci. Sslama, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ɛla xir, donc, d Ɛebdellah, donc, i d-issawlen seg winnat di Lpari, asawaḍ ɣur-wen, ẓriɣ ara i d-issawalen. Azul. Allô, allô, oui, lɛeslama-k, azul, lɛeslama-k. Yesselmak. Ḥsen Meḥmud, si Lezzayer. Lɛeslama-k, a Meḥmud, ça va? Lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Tesliḍ lexbar akini? Tesliḍ lexbar akini yesseḥzanen n Rezqi Meɣrisi, yewweḍ leɛfu Rebbi. Oui. Kemmel awal-ik. Yak, yeɛni, nettṛeḥḥem fell-as. D amyurar. Oui, oui, kemmel. Yeɛni, nekk cfiɣ-as en 77, la première finale. Oui. La première finale, JSK deg 5 juillet, mi yella Boumediene. Oui. La première action, yeɛni, la JS, c'était d netta. Voilà. La transversale directe n Wuccan. Oui. U yewwi daɣen la Coupe d'Afrique en 81, dinna deg Tizi Ouzou, avec le Vita Club. Oui. Ḥaṣul, les premiers titres n la JSK, yettiki deg-sen. Yettiki deg-sen, absolument. Oui. Yeɛni, mérite, yeɛni, cahada, nettṛeḥḥem fell-as, yeɛni. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Un joueur fi lmustawa, akken i qqaren. Eh ben, très bien. Asawaḍ ɣur-k, ma yella tebɣiḍ ad d-ternuḍ kra. Sami ssneɣ-t comme joueur sur le terrain. Oui, oui. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik. Rebbi yerḥem u yewseɛ ɛlih. Allahumma amin. Ṣaḥa. Merci. Merci. Bqa ɛla xir. Slama. Donc, akkagi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef tmettant Rezqi Meɣrisi, yewweḍ leɛfu Rebbi, ass-akini, 67 iseggasen di leɛmer-is. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid di en direct, nexdem-d en direct exceptionnellement, ad t-nexdem ɣef wayakini. Allô, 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 anwa i d-issawalen? Lɛeslama. Ɛeslama Dda Muḥ. Lɛeslama-k a Mumuḥ, ça va? Lɛeslama-k a Mumuḥ, ça va? Wallah, leḥzen-agi s teqraḥ, bad Meɣrisi ur d-nelḥiq ara fell-as nekkini. Mi ssneɣ-t akkagi, d argaz lɛali, ad t-yerḥem Rebbi. Ad s-neṭleb ṛṛeḥma, ncallah, i yessi-s, i tmeṭṭut-is. Ncallah. Nettwali, ur nelḥiq ara fell-as, mais les vidéos nwala-ten 270, mazal d-nlul ara, mais yefka-d i la JSK. Ad s-neṭleb ṛṛeḥma, hada ma kan. Ncallah, yesseḥzan leḥzen-agi nesla. Hada ma kan. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber. Ad t-yerḥem Rebbi. Imawlan-is, akkagi ddunit, nekker, nusa-d i Rebbi, nuɣal ar Rebbi. Ah oui, ah oui. Bnadem ilaq ad, Acu ad txedmeḍ? Neǧǧa-k lehna Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi txedmeḍ, neǧǧa-k lehna. Beslama. Bonne soirée Dda Muḥ. Merci. Bonne soirée, ṣaḥa, beslama. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini, d tajmilt, la première partie akini, nettawi-tt-id d tajmilt, umbeɛd ad d-nebdu, ad d-nawi kra isallen sya u sya. Wi d-issawalen. Allô, allô. Ɛemmi Muḥ. Lɛeslama-k, anwi d-issawalen? Allô. Oui, oui, anwi d-issawalen? Allô, allô. Ad k-nsella. Ǧaɛfar si Paris. Lɛeslama-k. Ǧaɛfar si Paris. Lɛeslama-k a Ǧaɛfar, ça va? Ṣaḥit a ɛemmi Muḥ, amek ur k-yuɣ wara, ça va, tout le monde va bien? Ça va, lḥemdullah, men ɣir akka, tesliḍ, ur ẓriɣ ama tesliḍ ass-akini yewweḍ leɛfu Rebbi, Rezqi Meɣrisi. Sliɣ, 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 je t'ai appelé que pour ça, a Dda Muḥ d argaz lɛali meqqer mliḥ, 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 mliḥ. Absolument. Ṣṣeḥ. Écoute, écoute, nekk acu ak-iniɣ, écoute, nekkini j'ai juste, yeɣli-d di le moment anda yemmut ar Maradona, le maître du football mondial. D ṣṣeḥ. Oui. Akka-kini ur ten-tettu ara. Yemmut ar Meɣrisi le même jour i yemmut Maradona. C'est un anniversaire pour les Kabyles, pour le football mondial. Aha, d acu ara d-iniɣ nekkini. Absolument, absolument. Oui. Nekkini, Arezqi ɣer Meɣrisi ẓriɣ-t, enfin, je le connais pas, je l'ai pas tutoyé, je l'ai vu dans une émission TV4, ma tecfiḍ a ɛemmi Muḥ, c'est une caméra cachée, il était sensible, wwin-t ar warrac handicapés, meskin yettru. Voilà, ur tt-walaɣ ara, wallah, ma walaɣ-tt akkenni. Ɣaḍent, ah? Eh, je l'ai, si, si, walakin, c'est une émission a ɛemmi Muḥ, tettɛedday-d pendant Remḍan, pendant le carême. Eh, oui, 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 akken i ttilint les émissions. Eh ben, tettɛedday-d, bon, isem-is pour ne pas lui faire de la publicité et tout. Non, maɛlic. Iɛedda-d, meskin, wwin-t-id à les handicapés. Yaxi xas. Eh, maɛlic, maɛlic, ini-tt-id, ini-tt-id la chaîne, y a pas de problème. Ah, ben, wwin-t a ɛemmi Muḥ, ar yiwet n tedwilt, waqila amek i s-qqaren akken, anwadan, ɣ isem-is wellah ar ma cfiɣ, yella deg-s Arkawan, yella deg-s isem-is win akken le grand, isem-is, wellah ar ma cfiɣ mliḥ, mliḥ. Maɛlic, maɛlic, l'essentiel c'est la réaction-ines. Donc, ɣaḍent warrac-nni les handicapés-nni, hein? Ɛemmi Muḥ, ɣaḍent warrac-nni, yettru, yettru. Ini-asen ad ken-ɛiwneɣ, ayen i tebɣam et tout. Wallahi lɛaḍim, a ɛemmi Muḥ, d ayen i ɣur-i terwel-nni, wa. Eh ben voilà, les joueurs de la JSK qui ttwaxedmen, ils sont très sensibles aux autres, akken ma llan. Très sensibles, a ɛemmi Muḥ, cfan di la misère, sliɣ-asen Racid Rḥemmu, tella yettru zgelli-nni, quand tu as fait le direct, en 7 minutes, sliɣ-asen, franchement, yegzem ul-iw, j'ai rien à dire, hein. Absolument. Yessen-it, ɣran akkenni, en même temps, xedmen akkenni diɣen, donc, exactement. Voilà, c'est émouvant, bien sûr. Voilà. Cfiɣ-as nekkini a ɛemmi Muḥ, cfiɣ-as di ukid Remḍan, nekkini cfiɣ ukid Remḍan, cfiɣ i les anciens, nekkini j'ai presque à 63 ans, donc cfiɣ avec les anciens et les nouveaux et tout, cfiɣ di, enfin, sur pas mal de choses et tout. Arezqi Meɣrisi ad yeqqim di tarix. La chance i yesɛa, yemmut en même temps, le même jour avec Maradona, ad yeqqim di tarix. Akka win d-ismektan Maradona, ad iseddu Arezqi Meɣrisi, Allah yerḥmu. Absolument. Oui, oui. C'est ça. C'est de grands joueurs, am netta, am voilà, akkenni, mais moi, bien sûr. Bon, lkuraj, ncallah, i iɛeggalen-is, i tfamilt-is, i leḥbab-is, i la JSK surtout, surtout, voilà, il est dans notre cœur. Ad neqqim yid-s, ad t-id-nesmekti à chaque fois. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Ǧaɛfar. Voilà, ɛemmi Muḥ. Écoute, je te remercie beaucoup, ɛemmi Muḥ. Porte-toi bien. Et puis, on est triste. On est triste. Absolument. Voilà. Bien sûr, voilà. Bien sûr. Il y a de quoi, bien sûr. Tanemmirt-ik. Merci a Ǧaɛfar. Ṣaḥit a ɛemmi Muḥ, ǧǧiɣ-ak lehna. Et le bonjour à tous les supporters de la JSK et monsieur Ḥemmutan aussi. D ameddakel-is, ɣer-aɣ akken, le courage pour lui. Oui, oui, absolument. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥit a ɛemmi Muḥ. Au revoir a ɛemmi Muḥ. Ṣaḥit. Au revoir. Au revoir a ɛemmi Muḥ. Ṣaḥit. Donc, akka, nettkemmil tajmilt, donc, i Meɣrisi, yewwḍen leɛfu Rebbi, Rezqi Meɣrisi, 67 iseggasen di leɛmer-is. yesseḥzen, nwala Facebook, aṭas i d-ixedmen les réactions, c'est un flux de réactions, jebden ttṣawer tiqdimin-ines, sǧewden, yettwaḥmal s waṭas Meɣrisi, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Meḥmud. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul akk widak yettwalin la chaîne Kabylie News. Azul akk fell-awen. Lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ a Meḥmud, ça va? Là, ça va, là, on est sous le choc. Oui. Après le décès de notre cher camarade Arezqi. Absolument. Là, vraiment, Dda Muḥend, yeɣli-d, yeɛni, lweḥc ameqqran. D ṣṣeḥ. Yeɣli-d leḥzen. Oui. Yeɣli-d mliḥ leḥzen, parce que un brave homme, lɛebd, il est très, très gentil, parce que sɛiɣ-t comme un ami deg Facebook, Dda Muḥend Saɛid, ça fait longtemps. Oui. Tsemma lɛebd, vraiment, il est très, très simple, il est sensible, ḥnin mliḥ. Oui. Iḥemmel akk lɣaci, akken vraiment, d lɛebd, yeɛni, j'étais surpris, mi ttqeṣṣreɣ akken d-yid-s, yeɛni, deg Facebook, vraiment, Oui. C'est-à-dire, yettak-d akka le courage, mi yella akka deg lɣurba, yettɛawan-iyi, vraiment, je trouve un soutien, yeɛni, d lɛebd mliḥ, lɛali mliḥ, a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Tura neṭleb ṛṛeḥma, je présente mes sincères condoléances à sa famille, Meɣrisi. Absolument. Ncallah, ad d-iẓḍ, ncallah, ṣṣber. Wa netta, ncallah, ad t-iǧɛel Ṛebbi n at lǧennet. Yerḥem Ṛebbi, ncallah. Ncallah. Wa akka Dda Saɛid, ilaq, même la JSK, Dda Muḥend Saɛid, ussan-agi atan, après le décès Ḥennaci, Meɣrisi, vraiment, Absolument. Ncallah kan, les joueurs sɛun soutien moral. Oui. U ncallah, ncallah, la JSK, au moins, tawi un titre pour dédier la victoire-agi, wi yemmuten akk ɣef la JSK. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Meḥmud, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, beslama, tanemmirt. Saḥit a Dda Muḥend. Beslama. Meḥmud i d-issawlen di Montréal, sini tanemmirt-is, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ yelli. Ad d-nini kan, ma neqqel-d ar kra n yisallen en marge, ad d-nwali dagi d Mesɛud, waqil i d-issawalen. Azul, Mesɛud, lɛeslama-k. Azul, azul a Monsieur Belqasem, amek i tettiliḍ, labas? Ça va, lḥemdullah, i kečči? Ça va, merci, aql-aɣ, aql-aɣ. Ad s-yehwa Rebbi kan u xlaṣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aṭṭan-agi yettezzin akkagi, yettawi aṭas n lɣaci, là, c'est vraiment, c'est inquiétant, mais akka, mais ayen iketben ad iɛeddi, obligé. Voilà, atan je suis très, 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 très ému ɣef l'annonce du décès-agi, meskin, Absolument. Meɣris Arezqi. Absolument. Wallah, ana aql-aɣ, on est touché akk. Oui. Aṭas i d-yewwin fell-as di Facebook, aṭas, il y a même des personnalités, des chanteurs, wala aṭas, vraiment, wid i d-yewwin awal fell-as, ttreḥmen fell-as, ssnen-t mliḥ, voilà. Akka, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Nekkni nessen-it en tant que joueur, akk la personnalité-nni-ines, comment il est, tfehmeḍ amek? Absolument. Oui. C'est un gars meskin qui fait pas de problème. Ixeddem le devoir-nni sur le terrain. Absolument. Fell-as yeɛfu Rebbi, ad iṣebber Rebbi la famille-nsen. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Akked ṛṛeḥma, ncallah, ad t-yerḥem Rebbi. Ncallah. Tanemmirt, anwa i d-yessawalen neɣ tkupi la connexion de Mesɛud. Voilà. Monsieur Belqasem. Oui, waqila tkupi la communication niqal yid-k. Anwa i d-yessawalen? Non, j'ai eu un appel, j'ai eu un appel. D'accord. Maɛlic. Kemmel awal-ik, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, voilà. Nekk nettmenni ṛṛeḥma, ncallah, ncallah. Absolument. Que Dieu l'accueille dans son vaste paradis, hein, vraiment. Ncallah, ncallah. Ncallah, ncallah, wigad yellan dinna, ils vont honorer akk pour l'enterrement, ad ruḥen ɣur-s. Au moins pour le dernier. Absolument, bien sûr, bien sûr. Ayen i yellan après, allez. Voilà, bah, tanemmirt-ik. D ayen i yellan d l'actualité. Sincèrement, nebɣa ad nqeṣṣer cwiṭ, dayen, wallah. Dayen, ula d nekkini aql-i heggaɣ-d akkit l'actualité, ad tt-id-uqmeɣ, mais ad d-awiɣ kan akka l'essentiel, ad nwet ad nɛeddi. Voilà, dɣa la JSK niqal azekka ɣef ssaɛtin, niqal azekka ɣef ssaɛtin, la JSK ad tqeddem la tenue, winat le maillot azamul, la marque Ouzou, deg usensi neɣ i l'hôtel Iturar, ɣef ssaɛtin. Meɛna akken d-teḍra tmettant akini n Rezqi Meɣrisi, txebber-d belli c'est annulé, donc ɛla ḥsab akken i t-id-nwala di Facebook, la page Facebook, donc c'est annulé. Voilà. Azekka i tella, Monsieur Belqasem, neɣ? Niqal azekka ad d-qeddmen ayen akini, ad d-qeddmen la direction, la JSK, ad d-qeddmen, amek i s-qqaren, la tenue akini, la nouvelle tenue la JSK. Umbeɛd akken teḍra wakini, donc teḍra-d lmut ayakini n Rezqi Meɣrisi, nnan-ak donc c'est reporté, c'est annulé, c'est annulé, voilà, voilà, voilà. Même l'ancien joueur n l'Argentine. Neɣ même l'ancien joueur n l'Argentine yemmut, ass-agi yemmut, Maradona. Bah oui. Absolument. Twehmeḍ. Wallah, c'est, hein? Akka, d lmijal, yeɣra-d lmijal, imi ara d-iɣer lmijal i yiwen, dayen, exactement, c'est comme ça. Ur nezmir akk ad nerwel i lmijalat-nneɣ. Ula d nekkni melmi ad d-iwweḍ ad nruḥ u xlaṣ. Hadi hiya. Exactement, exactement. Donc, akka i k-id-nniɣ, ketbet la JSK, nnan-ak, suite au décès de l'une des icônes du football national, l'ancien latéral gauche international de la JSK, le regretté Arezki Meghrissi, la direction du club annonce l'annulation de la cérémonie de présentation du nouveau maillot officiel Azamul 2020-2021 de marque Uzou, prévu pour demain jeudi. Donc, c'est annulé, voilà. De toute façon, c'est obligé, d'accord, obligé. Ils vont pas fêter quelque chose en même temps, il y a, hein? Xemmen cérémonie yernu ad d-tili tenḍelt imahat, donc tout le monde va être perturbé, donc il vaut mieux, voilà. Voilà, d acu ara d-tiniḍ a Mesɛud nniḍen? Oui, oui, oui. Wallah, ara k-d-iniɣ, ça m'a coupé yakk tura. On a des choses nebɣa ad nehder fell-asent dayen. Wallah, Non, awa, ur nhedder ara. Je suis très, très ému. Ur nhedder ara. Tura ad kemmleɣ akka ciṭuḥ, ula d nekk ad ḥebseɣ. D'autres choses à part tagi, wallah, A ula d nekkini ad kemmleɣ ciṭuḥ, ad ḥebseɣ. Rebbi, kečč, merci pour le travail. Tfehmeḍ? Absolument. Wallah lɛaḍim, sincèrement, c'est Akka. On est touché. Absolument, absolument. Tanemmirt-ik a Mesɛud. Monsieur Belkacemi. Aya, bonne nuit. Bien, merci bien. Saḥit. Ça, au plaisir. Ça, voilà. Donc, ad kemmleɣ kan isallen akini akkit i d-wwiɣ ass-akini. Tamezwarut ad d-smektiɣ belli la JSK ad turar ass n lǧemɛa ɣef 4 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre. Le match, il est télévisé sur TV4. Donc, Nniqal ad d-awiɣ akk ɣef les matchs ara yilin, ad d-uɣaleɣ ɣur-s azekka ṣṣbeḥ imahat. Yewwi-d awal ass-akini l'entraîneur Zelfani usleɣmay, yewwi-d awal ɣef temlilit akini, yenna-d belli on est motivé, les joueurs ils sont motivés bac ad rebḥen timlilit akini contre Bordj Bou Arreridj, yenna-d tout le monde est prêt, l'effectif, yenna-d nesɛa l'effectif, il est riche, yenna-d les matchs amicaux mačči am le match officiel, yenna-d tous les joueurs bɣan ad uraren, u yenna-d nekkni on est toujours optimiste. Donc voilà, d awal i d-yewwi di yiwet la vidéo i d-texdem la chaîne web n la JSK. Voilà. Les arbitres ara yarbitren le match n JSK contre Bordj Bou Arreridj, donc d Buxalfa, xas akkenni aṭas n wid ur bɣan ara Buxalfa ad yarbitri le match akkenni, xaṭer ur yesɛi ara ssumɛa lɛali ɣer les supporters n la JSK. Meɛna d netta akked Serraǧ akked Ben Ali, d wakini d l'équipe d'arbitrage ara d-yerzun ɣer unnar umenzu n novembre n Tizi Uzzu. Le quatrième arbitre qqaren-as Ḥanṣal. Ḥanṣal, ça rappelle, ur neẓri ma d Ḥanṣal aqdim neɣ d Ḥanṣal ajdid. D wikini, d acu kan, aṭas i d-yewten di l'arbitre akini, nnan-ak ur ixeddem ara un bon arbitrage pour la JSK. D acu nniḍen, nenwa ad d-nawi kra isallen nniḍen, meɛna ad d-nuɣal ɣur-s tikkelt nniḍen. Ad d-nini kan le match à huis clos, ɛla ḥsab la réglementation, amek i sen-id-ceyyɛen i la JSK, akken i t-id-yenna Salem Klari, d yiwen n live i d-yexdem di la page Facebook, yenna-d smeḥn-asen ḥaca 30 yimdanen ara ikecmen ɣer le stade. Ad ilin deg-s, donc, yenna-d 30, 18 les joueurs akked 10 les dirigeants di les tribunes. Donc, bon, l'équipe technique plus ayen akkit, 10 les dirigeants kan, les tribunes ara yilin. Voilà. Ma nuɣal-d, akka d-nenna, déjà, au niveau national, tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer tewweḍ ɣer Porto Novo, tewweḍ ar dinna, ar Bénin, akken ad turar, akken teẓram, le match-ines dinna di Porto Novo contre les Buffles de, amek i s-qqaren akkenni, les Buffles, anda s-rriɣ isem-nni. Voilà, yiwet l'équipe dinna, donc Lmuludya n Lezzayer quand même tesɛa, texdem deg unebdu-yakini la préparation, sebɛa les matchs amicaux, terbeḥ rebɛa, texdem sin les matchs nuls, texdem une défaite. C'est une bonne quand même performance. Ma di l'Argentine yewweḍ leɛfu Rebbi Maradona, 60 iseggasen di leɛmer-is, akken teẓram yexdem une opération chirurgicale deg uqerruy-is, umbeɛd ass-akini, c'est une crise cardiaque, donc c'est une attaque cardiaque i t-yenɣan. Voilà, le Diego Maradona, qqaren-as el pivot de oro, neɣ aqcic n ddheb, le gamin en or. Donc, yelɛeb di Argentinos, yekka-d di l'équipe nationale 17 iseggasen kan di leɛmer-is, umbeɛd yurar di Boca Juniors, syin ɣer-s ar Napoli, yelɛeb di Barça. Akken teẓram, yewwi la Coupe du Monde, asmi leɛben la finale contre l'Angleterre di 86, yiwen le but yewwi-t-id s ufus-is, yettuci s ufus-is, u akken iqbel-it l'arbitre, meɛna umbeɛd yewwi-d yiwen le but, anda yedribli ma drus setta imyuraren l'Angleterre di Lmeksik, la finale n Mexique. Donc, voilà, d wakini d Maradona, ḥemmlen-t aṭas imdanen, yessen ad yurar, voilà, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen nniḍen ad d-nkemmel kra, neɣ ma ulac ad neḥbes tadwilt dakini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, mulac ad neḥbes tadwilt. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, tadwilt en hommage i Rezqi Meɣrisi. Mazal ad d-nuɣal ɣur-s deg wussan i d-iteddun, ad d-nawi ɣef le parcours-ines. Rezqi Meɣrisi, yewweḍ-n leɛfu Rebbi, ass-akini 67 iseggasen di leɛmer-is. Ad d-nini ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ anda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Rebbi i tikkelt nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Surfet-iyi kan uqbel ad nfareq, ad ɛawdeɣ ad awen-id-sɛeddiɣ l'enregistrement i xedmeɣ zgelli ɣef Racid Ḥamutan, yessnen Meɣrisi, ad t-iṛḥem Rebbi, Rezqi Meɣrisi, yewwi-d awal fell-as. Ad nɛiwed ad wen-id-nesɛeddi d acu i d-yenna fell-as, u surtout, il est très touché, vraiment, il est très touché, de Racid Ḥamutan. Ad s-id-nsel, voilà, asawaḍ ɣur-s dakini. Twalaḍ, teɣliḍ diɣen ass-akini, yeffeɣ-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi, Mass Rezqi Meɣrisi, ad t-iṛḥem Rebbi. Amek i tesliḍ akka tamsalt-akini, ma tesɛiḍ plus d'informations keččini ɣef tedyant-akini, u diɣen la réaction-inek? Nekkini ẓriɣ un post du docteur Djadjoua. Oui. Sawleɣ-as, il m'a confirmé l'information. Oui. Belli iruḥ. Nniɣ-as, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber. Walaɣ txedmeḍ-d un texte i Facebook, tenniḍ teẓriḍ il y a 3 jours waqila. Il y a 3, 4 jours de ça, j'ai rencontré, mmugreɣ-t-id. Oui. C'est pas croyable, là, yemma, le virus-agi ad aɣ-yawi irkelli, ma tkemmel akka, ad aɣ-yawi irkelli. Bɛid ccer, bɛid ccer. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, lkuraǧ i imeddukal-is, ad d-ifk Rebbi akk ṣṣber, quand même, nsell-is. Je suis complètement atterré, je suis complètement abattu. Bien sûr, je comprends, surtout tessneḍ-t, tqerrbeḍ mliḥ ɣur-s. Akken i nexdem lycée, akken i nɛac, acu nxeddem akka akked-s d amxix. Voilà, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Là, vraiment, Il était un vivant comme il n'y a pas. Il aimait la vie, il aimait ses filles surtout. Oui. Oui. Ncallah, ad as-yefk Rebbi ṣṣber, c'est tout, parce que iḥemmel-itent, iḥemmel-itent, ma thedreḍ ur hedder ara ɣef yessi-s. Oui. Ad t-yerḥem Rebbi. Netta tameṭṭut-is ad tt-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Justement, je tiens à présenter mes condoléances. Ad s-iniɣ ṣṣber kan i tmeṭṭut-is, i yessi-s, parce que ḥaca netta, ḥaca netta d Rebbi yesɛa-tt. Win yesɛan Rebbi, d acu yesɛa akteṛ? Absolument. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Akka. Ur k-ttqelliq ara plus, Rachid, bien sûr, ça nous touche, akken ma nella, ɛla kulli ḥal, ula d nekkni, ula d nekkini, ḥemmleɣ-t di temẓi, ntabaɛ-it, yurar i la JSK, aṭas i yexdem. Donc, ad k-id-iniɣ ula d keččini ad présenter les condoléances, ama d tawacult-is, ula d kečč teɣriḍ yid-s, txedmeḍ yid-s, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan. Ncallah, ncallah kan Rebbi ad yekkes fell-aneɣ lhemm-agi i yeɣlin ɣef tmurt. Ncallah, ad d-nuɣal umbeɛd ad d-nawi fell-as i tedwilin ar zdat. Tura acu d-iniɣ, Arezqi ilul le 5 mai 53. Oui. Yesɛa 67 ans di leɛmer-is. Oui, ad t-yerḥem Rebbi. Il a commencé dans les années 70, neɣ on était ensemble au lycée mi d-yewweḍ, yebda di Draɛ Ben Xedda, iruḥ dans junior. Oui. Il commence à dire JSK, il a été sélectionné en équipe nationale junior et senior. Oui. Il a fait partie de cette grande équipe du Jumbo Jet. Oui. Il a été champion d'Afrique, il a eu six titres de champion d'Algérie et une Coupe d'Afrique en 81. Oui. Et normalement deux Coupes d'Algérie. Oui. Enfin, normalement, parce que je fais, bon, c'est en 77, là, je fais, mais là, Oui. Mais je sais que finalement, non, il a 77, il a. D'ailleurs, ça, c'est son centre à lui qui a, mais bon, finalement, 81, Oui. Finalement, 86 aussi, il a. Donc, il a été quand même quelqu'un de, c'était aussi un ami intime n Lwennas Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. Il a élaboré. Oui. Akken i ttilin, voilà. C'est ce que j'ai à dire pour le moment fell-as, ad t-yerḥem. Ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Tanemmirt-ik, ad d-yefk Rebbi ṣṣber a Racid, nusa-d Rebbi, nuɣal ɣer Rebbi akka, d taki ddunit. Voilà, tanemmirt. Aya, ɛla xir a Racid. Tanemmirt, donc, Racid, twalam, yesḥus mliḥ. Racid Ḥamutan, vraiment, iḥulf mliḥ s winnat-akini, s lmut-ayakini, donc, n Arezqi Meɣrisi, Arezqi neɣ Arezqi neɣ Arezqi kif kif, c'est la même chose, ɛla kulli ḥal. Donc, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. I tikkelt nniḍen, donc, ad netṛeḥḥem fell-as, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.